Sopi Ngamminlun hi Bronson a agel in, tuni ama hitabang thina achan chunga hin hitabang mi hi ham ti Thadou Artist Association hon phondoh nom e. Keima hi TAA, Thadou Artist Association a advisor kahi na, khang houlim ahin, tunia lungthim imasang lou a hung hol ahin adeh in Ngamminlun kiti mi ni, jolcha mi ni, eidalha uvin, kidang lheh jengin, puna dang lheh jengin, chuteng le, van kinim san neo ahin, amaho thum cheng hi, iman lutah cheh ahi. Jo a Home Secretary pan asei banga chun, amaho hi gava le va ahilou ahile, leingai a, ajeh apol bei a gava le va thina gachang ahipoi. Gam le nam a dinga, hitabanga chu alhai le nauva hi thina toh ahi. Pamai lheh jeng uvin, ipi le, aboncha chu mi mantam cheh ahi. Hiche lai tuni, TAA, Thadou Artist Association General Secretary khat ahina a sopi Ngamminlun Bronson hi TAA te nasatah in, kangaisang un, chuteng le value kabol ding khat na kasei nom in. Chuteng le ama hi mi jousen lhahsamna akinei jin, Pakai le chon jong lhahsamna anei jin, chuteng le, leaders hon jong, mi lhamin jong, mihem jousen lhahsamna anei jin. Ama jong hi lhahsamna, lungchom, lunghan bai, ahilou, ahile chom chom jong anei ji thou ve. Ahivangin, ama hina hi kicheh tah a, hiche kum ni, kum thum kahung kivop nauva hin, adeh in kei jong kakihahop lheh jengin, hiche lasah le lam panga hin, mi tup tah, mi itum tah, chuteng le atohna a pontho tah ahi ti hi kasei nom e. Ama General Secretary ahung hi, apat a hin TAA nasatah in suchop thou in, ahung hah in. Hiche hin, akitahna le, chuteng le, adihna ho hi, kamu teng kamu teng le ama hi, mi pengthah. Chuteng le, Pathen tahsan. Pakai koma kichol lou ding ahi ti keima kalungin a kamu tahsan. Ipi jeh ham ti ahile, ama hi, itobang hi ko, ama nam ti tunin, sei jongle ihe ve. Ahi ni chen ko a kona hi, aman bana hi, ama hi, pengthahna inei a pat a hi, Pakai vahchoina asah a, Pathen a akimangchan. Pathen a akimangchan, Pakai vahchoina asah in, hitichun Artist Association hung kai master in hung thou te lam koi nei. Kasei bang in, hina lhahsamna kinei chen, ama jong lhahsamna anei chen, khatvei vei le, tabang lungchom lunghan a anei jong. Christa huhhingna nei thei tah mi ahi ti ama hi. So, Bronson ama chunga, TAA ten kamu uvin, hijeh in ama jal in jong Pathen thangvah in ahi. Tuni ama hi, TAA khat, TAA GS ahina, kitah tah le, tongai tah a, apanna hi, apanna bana, tuchung gal le tol, ahilou le, idinmun, isopi u Meitei ho toh ikidou nau, ho jeh hin ama hi committed tah in, khulanga athi ding jong ahipoi ama hi, khulanga gache ding jong ahipoi, ahivangin ama hi, ngansena achanna ahi, kitah tah a, tongai tah a, apan jeh ahi tunia hi, thina chan geiya, hichan geiya kitahna nei ti tunin, TAA ten kiphongdoh nom in ahi. Hijeh in sopi Bronson, Ngamminlun hi, ka in uvin, hijeh chun ipi le tunin, ngailutna, vetsahna in Thadou Artist Association ho, hung uvin tin, tumpon, ama seh hilouvin, aloi teni, athum uva, TAA, athum uva, tumpon silpeh nom in, hijeh chun, a insung mite ho jong, Pakai lhamonna, chang hen lang, hat jing hen ti chu, kahin sei hen lang tun, Thadou Artist hon, lungthim ho hi, aban ban a hin, khu leu, ti chu keiman. Ka phat chai nau chu chan tante. Phat thum jong tamtah aum jongle, phat hin eitou tapouvin, phat kahin peh lou ho jong lungnomona nanei pou hitin. Tua hi kin thempu pan